ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯗꯥꯡꯕꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯔꯣꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ Hana beso Kevin lang to ahong ke gol do ho hi kautruk to kadangban attack ding kiti a hitain zia chu sunum che hang sunga volunteer ho hong ke chom khoma hi chi kautruk to karangban hi ball kop ding chai tai tai ding ti hi a hi in jing tu zana hi dàn có vợ nó riêng đỉnh nó trái kề đỉnh cặp trái kề đỉnh ở hi con lo hạ nôn lăng hạ nôn lăng mấy lấy e san tệ cái nồi xì xả nấu tiêu ở hi bol đỉnh ở hi